بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Бизин жагьиллерде кёп болагъан хаталарны арасында бирисин эсгерейим. Уллугъа абур этмеклик. Мугьаммат Гьанафиевичге Аллагь савлукъ бергир. Огъар бираз тийип сёйлеме де сёйледи, англатды, ону гьакъында баянлыкъ этди. Мени ваъза-насигьатым да бугюн шогъардыр. Къардашлар, уллугъа абур этмек деген зат бизин арабыздан гертиден де герти тайып бара, къардашлар. Уллу да, гиччи де бир тенг болуп, сюйсе имамлар о гьакъда аз айтмакълыкъдан болсун, сюйсе жагьиллер огъар хантавлукъ этмакълыкъдан болсун, оьлмейген гиши уллу болмагъа тарыкъ. Биз барыбыз да жагьил адамлар, оьзюбюз де сюежекбиз бир уллу болгъан заманда бизге уллулар, жагьиллер абур этгенни. Уллугъа абур этмек буса Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелеген сыйлы хасиятлардандыр. Гьатта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгере: «Миъраж гечеге гётерилген заманда мен, – деп айта, – бары да пайхаммарлар мени къаршылады, – деп айта. – Ва уьстюме багъып, салам бермек учун, къолуму алмакъ учун юрюдю, – деп айта, – бир пайхаммардан къайрысы», – деп айта. Ол пайхаммар да эдепсизлик этип токътагъан тюгюл, Жабрайыл малайик ол пайхаммаргъа етишген заманда, шону уьстюне багъып: «Сен юрю къара», – деп айтып айтды дей магъа. Шо Нугь пайхаммар, элчи пайхаммарланы лап уллусу, оьмюр табатын 950 йыл динге чакъыргъан пайхаммар, элчи пайхаммар шону уьстюне багъып гьюрмет этип, оьмюрге уллу саялтын, «Сен юрю къара», – деп айтып берип, мени юрютдю деп айта Нугь пайхаммар алайгьиссаламны уьстюне. Шу зат да таманлыкъ эте, къардашлар, бизге, биз жагьиллер, гиччилер уллугъа абур этмекни гьакъындан англамагъа, эгер де сюйсек. Гьар ким оьз башындан ойлашсакъ биз, бир оьтюп барагъан уллу гишиге, олар шу мени атамны оьмюрюнде, яда уллу къатынгъа анамны оьмюрюнде деп айтып берип, гьар ким оьзюню атасына ва анасына нечик абур этгенни сюе буса, оьзю де ят адамны атасына, анасына абур этип юрюсе, шу заманда, къардашлар, оьзюбюзню атабызгъа да, анабызгъа да оьнге жагьиллер де абур этмеге умут бар. Абубакар гьажини эшитгенин эшитгенмен мен айта туруп. Дагъы алим гиши, бир жагьил, охугъан алим гиши межитге гирип барагъан заманда: «Я сен имам адамсан, алим адамсан, алгъа тюш», – деп айтып, оьмюрге уллу гиши дагъы муну гьюрмет этип, алимлигине алгъа чыгъарма сюйген заманда, башлап гийирме сюйген заманда межитге, олар мен охугъан илму уллулугъунга сагъа абур этип айта деп айтып, менден алим болма жарар, сени йимиклеге гьюрмет этмесин деп айтып, нече керенлер алгъа уллу гишини алгъа сала туруп гёргенмен Абукъайыр гьажини. Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Шолай имамлар, алимлер оьзюбюзде уллу этип, алимлер де, алимлеге Мугьаммат Гьанафи гьажи айтгъанлай, индемейине халкъ абур-сый этип юрюген заманда, шо заманда дин де гётериле, татывлукъ да бола, бусурманлыкъ да бола. Имам адам, нечакъы жагьил адам буса да, пакт этип межитге гирип бара туруп болса, алдында бир уллу гишилени де къоюп, яда буса уллу гиши, алим гиши оьтюп барагъан заманда, межитге бара турагъан заманда, муну алимлигин, имамлыгъын не этейим, оьмюрге мен уллуман деп пакт этип гирип бара болса, бу заманда алимлеге де абур болмай, уллулагъа да абур болмай деп. Бир керен Али асгьаба радияллагьу таала ангьу межитге бара турагъан заманда бир гишини гёрдю деп айта. Бу гиши къарт гиши эди деп айта. Гьаран, таякълар булан юрюйген. Шо гиши юрюп барагъан заманда: «Шу гишини алдына нечик чыгъайым, межитге нечик гирейим шу гишиден алда?» – деп айтып, Али асгьаба абур этип, гьюрмет этип токътады деп айта. Шо заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам межитде намаз къылып тура эди деп айта. Рукугъа баргъан еринде шо уллу гишиге Али асгьаба радияллагьу ангьу гьюрмет этгенине гёре, Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни йиберип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам рукугъдан язылмасын деп, сыйлы къанатын салып, Жабрайыл малайик шону язылмагъа къоймай токътай деп айта, Али асгьаба ракаатгъа етишсин деп айта. Гьалиги заманда, къардашлар, межитге гире болса да, гьалиги заманда межитде эретура болса да, алдынгъы биринчи сафларда кёп-кёп жагьиллени гёребиз. Къарамайлы, уллуму, гьажгъа баргъанмы, оьмюрге табатын уллу гишими деп къарамайлы, эдепсиз кюйде биринчи рядгъа барып да эретура, уллуланы алгъа чыкъма къоймай. Машинге мине болса да, бир ерге бара болса да, таптап уллу гишилени де жагьиллер алдырлыкъ бар этип барып олтура. Бир ерде олтуруп ашай болса, мажлис болуп, оьнге ер болуп, уллу гишилени де таптап алдына багъып чыгъа. Шу, къардашлар, эдепсизликлердендир бар эсе де. Шулай болгъан заманда не къалды бизге? Оьзюбюз де уллу болагъанны гёз алгъа да тутуп, уллулагъа гьюрмет этип, ёлдан оьтюп барагъан бир гиши бар буса, машининге миндир. Къатын гиши бар буса, машининге миндир. Гётерген югю бар буса, кёмек эт, элт. Къарт гиши буса, къолундан тутуп межитге элтсенг, муна шу заманда эдеп этегенлерден болажакъбыз, иншааллагьу рагьман. Уллу гишиге абур этмей яраймы, къардашлар? Уллу гишиге, гьатта уллу гиши Аллагь ягъында да абурлудур. Аллагьу Таала айтадыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде: «Йылларынг да уллу болду, сюеклеринг де инче болду. Сени гёнюнг де юкъа болду. Мен сагъа акъуба, азап бермеге уяламан. Ярай буса, сен де менден уял гьари», — деп айтып, Аллагьу Таала къарт гишиге айтадыр деп. Шулай болгъан заманда, къардашлар, биз де уллулагъа, Аллагьу Таала уяламан къарт гишиге, уллу гишиге, дин тутгъан гишиге азап бермеге уяламан деп айтып айтгъан заманда, биз ол уллу гишилеге эдеп этмей токътамакъдан, къардашлар, биз де сакъ турмагъа тарыкъбыз. Эдепли болмагъа тарыкъбыз. Аллагьу Таала айтагъан ёлда юрюмеге къаст этмеге тарыкъбыз, къардашлар. Биринчи башына акъ гирген адам Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалату вассалам эди деп айта. Бир керен Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню башында бир нече тюклени гёрген заманда, акъ тюклени гёрген заманда: «Есим Аллагь, — деп сорагъан, — я шу бир кемчилик мени башымда мен гёреген, шу не затдыр? Бираз мени келпетими, пешеми, хасиятымы эрши этип гёремен шуну», — деп айтып айтгъан заманда, Аллагьу Таала айтгъан огъар: «Ол нурдур, мен гишини сыйламагъа сюйген заманда береген, ва мени нуруму, мени жагьаннамым булан мен яллатмасман», — деп айтып айтды. Шу заманда Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалам: «Дагъы да сыйла гьари, есим Аллагь, мени», — деп айтып тилеген заманда, эртегине савлай башы акъ болуп чыгъып къалды деп айта Ибрагьим пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аявлу аталар, аявлу аналар, уллулары, жамаат уллулары, уллу болмакълыкъ, къарт болмакълыкъ, оьмюрге бармакълыкъ, къардашлар, бизин ислам динде орусларда йимик, жугьутларда йимик, оьнге миллетлерде йимик, динлерде йимик тюгюл. Бизин ислам динде гюн сайын, оьмюрге баргъан сайын, яхшы амалланы этген сайын Аллагь ягъында даражалы боладыр. Уллуларыбызгъа Аллагьу Таала савлукъ берсин, оьмюр берсин. Жагьиллеге Аллагьу Таала тавфикъ этсин. Уллулагъа абур эте туруп, уллу болгъан заманда оьзлеге де башгъа жагьиллер абур этер йимик. Бу мажлисни Аллагьу Таала къабул этсин. Булай гьафизлер минглер булан Халимбекавул юртдан чыкъмагъа Аллагьу Таала насип этсин.